Pangni takok tai bukuk song Zorani News night tonoi joto lukurok na hai lamsogo tamni ka seng miawo Zorani News team o kamiwo o thayo o nukhungo phai news khaimani yagulo belani kharuma singsa belaina kha kamjak nai ko khayoma hai kothoma asai phaikya obo bisi salya khumulung main town bai bisi salya o gandarana obongkha nobo sodor kami haika ba radapur bisi bai khobjak tamni hinkai Onukungni kothoma no miani news no saimang hana angdo mia publish khaliya tabu phungo thaisingo 1-2 ghontan pore o news no publish khaikya tamni hinkai mia kisa jora kesep ni bagai ang khaimaliya phiaba o news so bini contact number ang dalang jagya ni bagai ani Zorani News ni Google Pay number screen no rijago khoroksa borok Bimol Deborma nono belai hambai haina hai Bimol Deborma nono belai hambai o Google Pay number nang rang subamani bagai sini takuk syamal Deborma bai Sangita Deborma bini buma thimani yagolo boni bufa kubun burinawi onya nukhung khai tongkha phiaba tabuk norong nubuni mangkhana onukhung onogo bro khorok nino buta bufayong tongo nukhung khawi phiaba tabuk Tripura hasteo belaino tungmani jora belaino crisis jora tamni hingkai onukhungo na tongnani nok lukurok no tangi rekha bini jaiti gosti rok phiaba onogo tongnani belai osubidar tamni hingka tin bera tinin nukhung thunani sanani belai o kutung jorao tongnani belai tongkesep tamni ke nokbo kisisa sikim dekha tangmani bagai orono thuo orono songoisa layo buta bufayong buma bufa ganang roksi nukhung salogoi chawi nungi tongnani busuk kothin phiaba bro buta bufayong o jagao brokni kapal lomai khlai oro nukhung khalai tong ob kisani kokya obono khairo goino Bimol Deborma nang comment khai sahanti ane o video nugui tongkhangka nang brokno rang subamani bagai nono belai hambai tamni hingkai brokni sapan paidir phanangkha berman paidir phangka jesbangkha brok suba subelai nangai tongo oma haijora nang kha hambai kha ko furbai brokno subamani bagai belai hambai obono kariba haino sini video no nugui oboni khobor khanaboi tangai chanai bodol rok bahaino brokno tini mairong bosta rang oro je hati khlaimani songisa jakna oma hairok brok chobakha tangai chanai bodol rok nong bahaino paiflaya belai hambai tamani hingkangkai Tripura hasteo sinai nuk naibo kabangma Tripura sarok bahaino rang ganang kabangma tong phiaba oma hai keri jorao suba phaikangka mutai rokni hamari oma hai manai tamni ka sugya joron Tripura sarok no subanani ang kisa kok sanan bagi chai toknai sini takuk syamal Deborma bai phiaba bini sak hamyangai tongo TV rugi manjagai bo bithi chai tongo bithi sanani bagai rang bohaino belai nanga oma hai jora bohaino brok buta bufayong oro salainani belai kothin jora takuk bahai tong sagradi gota buk sak to kahamno tam gota he teruk ko bithiro bosai tong ba gota he soriro gota he sustong ha nono sini video no goi khairo goi sabon paidir phan jespa paidir kha ko furbai hamjak ma bai screen no khona norok Bimol Deborma nono rangsuba khakisa nango bo kisa lasak dido engka bono nangtam sanamo sung Bimol Deborma hambai Bimol takho Bimol no bo jongno khairok jagai jongna hamjagai sini dukho kosto birmano no nugoi bo bini hamjama ya farmani bagai bono hambai bono tebo kaitor hamri khlaitung gate bo sanamusungo lukurongno bono jong belai khe kothin ko soli jawlayo ganaiba somoyo ko ani sagbo hamya ba samung homung khlanya bo khlaimanya ba ngi thangwong garang pusarang so kosto kono sorlai tongjabo kono tiri tangai chanai bodol rok bahaino sebu khlaya bro tangai chanai bodol boroni songgothon khawoi sini news nugui sing saman bising tibro norokno suba phaikya brok ni bagai nang tamo sanamosu ang khaka hamya phoro tangai chanai bodol nengai je singo hamjagai chini video no jemiani no nai sono suba phane rong nang belai ka ani khabai hamjama ya pharo boroni khakwar bai khe borok sono suba phaimani bagai borok kaitor hamri khlai nang busu jara porikha ang ke metric fail nangka metric fail boma hai nini dara nono kaham ka do tiru walai lai kaham ka nai tong
kaham tongna buma bufa tongmani jorani slai tabo je tongmani buma bufa tongpro do boma hai tabo tongpro boma hai feeling phai buma kere man kisan ya dong namo sumpan maya buma ni maya namani maya ta joto bar janon thani na tabo na agi to buma bufa ni uporo sai asuk wan songnani nangyata hai sanani nane belai bial phayuna jora kai nin bumung tamang tamo nan mung Sangita Deborma nung kapusu jora porkha metric takuk tai bukuk song Sangita Deborma bai syamal Deborma norok saimang khana brok nung nukhung khai tongo brok umor bo komkho phiaba tabuk broni future kabangman tongkho hasal tongkho sini syamal bahaino nukhung khai tei kaijangna nangnai Sangita Deborma no bahaino kai bori rohona nangnai phiaba brok ni nukhung boma haike develop nai bahaike bubai bak ninka brok ni thani tabuk bo job card korikho tabuk bo ration card korikho tabuk bo sorkarni facility nanani hingkai monak mawo klai tongkho o amsai ni panchayat village committee brok no nainani dorka government nainani dorka je mansa brono sujog subida rwnan dorka bimol Deborma haino norok bahaino tangai chanai bodol brok haino norok bahaino video nai tongkhangka nugui tongkhangka khairogui tongkhangka comment khaidi like khaidi share khaidi je mansa norok bahaino khoksa khangni brok no subadi tamninka brok o tongke sep jorawo o jungjalo tongpro brok subasu manani belai dorka norokla tamohin norok comment khai sandu jotono ham Belanya samung kaham khai tongu tangai chanai bodol aro uro je Tripura sai bial jengjalni samo basai tongu je mansak hanyo hai Syamal Deborma bai Sangita Deborma buta bahanok bufa kubuni berinai thangnai ni nukhungo choba phaigya tangai chanai bodol se asuk chubai mano hingke sinai nuknai Tripura sarang ganang ro biango thangbaikha omo hai Tripura sani jengjal birimani samo dini sarburumno chubai tongu samung tangai chanai sebok korei bodol ro hando phai hinai ro biango nogo achuk tongoi comment khainai ro biango sumung asaijak tabu nukhungo norok haina hai tangai chanai bodol phainani nangkha paiman hingga angke tini jeng mia news nokmani bagai boni nok nokho jeng sobanan paikya jeng tangai chata tepen jeng khairok mani bisingo nijera soba lai basawi thanan bagai jeng ma paikya nogui jeng tongmalia oro phai broni nukhungo buta bu phaiong nukhung salogoi tongo tai butabo rang puisa ajinani belai crisis jora saltung kutung omahai tungbulang jorao brok bai kok salai bomahai norok feeling phaigya ba wansok mung phaigya kok rok ti salaikya jeng salaga hapen jeng belai khagamka tabuk jate digital India asoli tongma jarao oba hai sini Tripura sar keluk tongma jagao jeng nogoi belai jeng khagam tamon bagai hingkangke sini Tripura sar belai no keluk jak aban bagai jeng jara sinai nuknai aba hai kabang ma tongo jeng borono koijao jeng suba ma hai norbo suba phaidi nukhungno kaisa bai kaisa hamjak di hai ka jeng dofa kujugo kanai jeng digital na jeng romoi manai hini jeng puito khaya norok do tangai chanai bodol kebu sebuk rui tangai chakhas masanani hingkai norok hai borok se asu kom haika khairiogoi Tripura sono nogoi subai tongo tai bad baki sebuk khainai sinai nuknai kabangma potirpot ha sakao tongo brok no tamo kobok na musung koktam sana musung jeng kobang no musung awan bai jeng kobang no musung tir tas aba hai thangai somai khibi manisai jeng nijera a je rang janda mula je thangai rang khorcho khaiman o jaga gari jaga suba khanga jeng sanai tai ganang rok judi norok rangai tongkhanga chubadi jeng bai jeng suba ekhe jeng yakong basai meya babano ang kobang no musung lokorok okay khoroksa tangai chanai bodol ni president ngai onukhungo buta bu phayong bro khub kosto tonglai jau boma hai nuk phaikya tai thinanga brok ni bagai tamo nang bahai wansokana medarang lo hambai rok je rotok tiklai sini je korno phonogoi sing nugoinyo singbanang media misingdai nugoi sing barno nugoi khakamoi sing bojaga tong khosna laino sing or sakali men nge emne sor sopakya hapana ango jagani paran bungrok tasimana kisna mukusto koroi
syamal deborma Sangita deborma borok bibi buta bahanok ar bukan mungke narayon bin bang parang ke nabasada pus ke Zarma Joynagar o jaga sung tabu sakai kya sung bang no phai sung pai kya ba sung lai kya borok ba ke soli tong botong ta buma thikya mo thikya ke buka bo kono prokare dukh rong na kana ongko kana bini bo সংসার খাগা নাই খানাও sung je tabuk khana ma jor pike erpore tabuk borok bota bahanok borok khub okom tabuk nok nuk nok jak bui agi kisimisa bongni ongkorok boino choba phai tang thakya নাই khanao hapano tabuk borok sarai sarai tabuk bui hai hajara bajara khaisana bo onek সমস্যা hingga aboni tui sung khairogui sini tangi chanai bodol nei khaisa tongo mistri dol nei khalaijak aboni tui sung tabuk jono khoksa khongnai khailai sung oro soba lani khalaimani Kenanga purum bagi tamo jinis o jaga nang ba sorkarno nang tamo kobongna musung sarkarno angobon kobongnai dara ruling o tongnai edisi panungthung rai sarkar o kuthangthung borok obono nukhangke phai na pinangthung tai bongni nok nokmorongno panchayat theke tamo reiman ar nogrok bo bongni mayakho bongni document rok nai ba bongni engkorok nogrok kisa tangai rothung rekha chanai hanai sung sarkarno kobogo sung jara gari rok sung hake chubai tongkai sarkar kisa naikol kangkai sung obono sin kobong norokni nukhungo haikaba norok buta bahanok tonglaimani oro tangai chanai bodol norokni video haikaba norok lukorokno kokko sarman bising timiyawo boro norokno phai choba phaikya nang bahai ma tongjaka sagrade belai khakjangka tamni ke borok norok media romani bising thike norok phunukmani bising thike je sini khaganang te prasarok nogoi tini choba phaikya borokno belai ke hambai ma rowani khabai hamjama yafaro tai abo lukorokno bono panyamo sungo sarkarokno ba oba haikano subanani thongsan koroi konino tongjabo samung bo khlaimai yang jabogani sakbo hamtaya ga bono sarkar choba chur kangkaro tasa sabon hanayang siaparo sanamusung sanamusung tinila tamo maimui roboi maisa laikha mai ke to saya ko mamu si songjang no haitan saya ko ta mai bo khuitya ko noi tinini maisa ko mai saya muikhe tam song laikha mui shot songjaya ko na manai bo to koi phaidrok si mai rok songlaya ko yes okay